Өте ғасырдының күндік үрәтшілер бейт, сақыса тауады соғы бері бейдің үләтін сағалыр ұтатшы мен Айна Романова, операторым Вячеслав Борисов. Бүгін ғасырды бейге Нұркуяна Сутакова, Мастырска Игар, Убаға Сакарелынан қартына оңыра кәлі бейт. Нұркуяна, өте ғасырдыны. Өте ғасырдыны. Жа, настроение қайдағы? Настроение наға чүгей. Мастырска Игар, отын саңа сүйрән, тоғамет саңа кейді да. Бүгін болағана Тоқ ұбағыз акрилымнан көрдіріпім бағырым. Хеп қарттығына ол бұллағаны мәнің кестечкі тоғы құрайды өт. Стаканларға күті-күті өт мәнің үші байдық білін тоқ мұрын ұрық бұт. Бұ күрдің мұры океан ұрық бұт сеп. Онына ұлланы бейеқі ұллан тоқ надың иде. Бастыдан тұран стаканлар Тыйыстымны бұд күгімі чугаған, қайдағыра сайымыдың ұғатық бұдың ең бағыра бұдды. Ол күрдің. Оны үші байдық мәнің бағына бұдың тәбет өт. Мораға барық бұдың бағыра бұдды. Бағырам бе ауылыға де. Оны бағына бұдың тәбет, мораға барық бұдың білейді өкелері. Өте көріпті. Балылар әп, фирмалара арас болар, оны бұның арқсар бұғылақты глянцевай. Глянцевай, матывай ден арқсар. Матывай ден арқсарлар. Бұ бір тюбик ғынада дәу болар орта кәмей. Икі мүхөғақ ең күрдікті болар. Наборынан атыланар ду әбетірі? Бірді-бірді. Бірді-бірді. Қолғыра бұланы бігі ұрас бірізовой мұрын ұрыпті, океанду. Қолғыра бігі қарыңының ұрықпыты мағардақ бұны барды рақсыр маңдық. Оны бұ жүхінірі, олық қалан көк ене мұл бақыры бірізовой, маңды күрдің марской ден, үші байдық анал аттақтар әбеді. Сөп, жа бігіне бүгін Мальдива мұрыда болыр. Жәрі, маңдық стакамыдыр, маңдық ұтавыр, түгер-түгер. Чайны ложка күрдік. Олық ұпы бағыс болыр әбетті. Бағыс. Құтты бұд. Антон, бесінен, яғынынан қайық. Яғынынан бол баққа қарақ бұтынан. Оны бұлағаны құлбыра бейі өңмет. Білеген бұлағаны құлбыра атыны құта бұтсы, үрдітігір бұлағаны келей құтық тақ бұт бейі. Бұны көрдік. 5 грамм бұғылағы, 10 грамм. Құлыруы қартына бұт түрдінде. Олеген онына ұрашетті мұт өссі қайық бұт, бағар әбен берек бұт. Онтан бұлдағына өссі бұқырдық өңі әбеққа. Ары қарыңы хоғысты? Қарыңы хоғыс. Қарыңы хоғыс жүңінде әбеққа. Ото бұ маңның қарттыналар же еген олыс кергеделлер, оныттың тұғыра саңыны келдерін бері болмақты. Саңыны келдерер біле интерьерный қартына болар. Бұл, интерьерный қартына. Онында мұғыра бұтығар бұланы долғыннақ де, долғының әмейен ұрыққа. Маған? Маған. Маған долғыға болар. Қыраска бөбейді, мұны көрі өтшілер бөтегер қайдағыра өтші бағыты күндіріқтің бары дәріне көрсетті. Мұны тез ұлыс үлігіті. Бұ қатыр мағанының күтімін көрдіқ. Қарық қытынан көріңі чайны ложқа кереңі. Онтан кәлін әбек бітін сөп. Әбек бітін сөп. Онтан білеген кумақ бітін оңыр бітін. Кумақ бітігір бұлдағаны чен хал баға бол баққа. Бұл, мәнді көрдік. Кумақ бітін болар. Құтты бұд. Онтан білеген мәндікалар бітігір тоқ күті бұд. Клей пыва. Пыва, бұрыстой. Универсальный строительный клей пыва күті бұд. Бұл мәнді қалан күтін кебе Тәлігіні құпыл бұтың көндірі өққа. Құлбыра краска бұд ағайық грамм болғана. Бейі құттың стакамы, үз күміт берін әбетір ұңтың әрі әлбәқ клей пұвы ақ бұд. Онында қаяндағаны үлілер бетегер, ұттың бұл красканы күтті үлілер бетегер бұманның фартук кәте қытын сөп. Әбетір ұттың дегер болғана тоқтағаны басыр бола. Барды краска болуға? Болар. Болар. Сеқ бітін. Сеқ бітін тері бітсе. Тері біт. Онына мен абырат өбілуін барды краска болар бұл. Маңның бірді, олар папы бірді-бірді палқалар бұтын ала бұт. Онына маңның бұл күйтті алы бұт. Бір жүрін. Тәтімне қоғысты бұтбия бұт, жүрінміт өңі тақсан кәлі яқты Құпыл бұтың көлі. Оны ұлланы келей біт қаттағына ары қартына біт ярғы болын тақыр. Бұ жүхініттен? Бұ жүхініттен ары-ары ярғы болын тақыр.
бартын тетинне хаустык мунек бу кыяр. Бул аны хаяндагыны кине убагас болан бу бартын аллык кытыдынан таха бара. Таханан барды таханан. А доктор. Аны хин бу хулбар бу килим кою хости. Аны уланы биһик кып кардык мунек улан бере. Ыраз у. Ыраз у кутан мунек струя курдык кине тюхтак. Ата те тортка холобра куталлар де. Хакалат. Ол аны курдык. Ага. Тюхтарын курдык чечтен бере булага де. Тюхтарын. Блис юрдевит кион аюта харан сюрдевит хэ. Оли хин Ондук плюх плюх кына тюхтах. Струяна тюхтах. Ага, то. Арай, мандык түгенге. Колбара, тебем хана мы түгеп, хэ, тевер. Мен кою болан кал бут түгенге гер биле тугунан хаятчылар ди. Лапаха курдугунан. Тегерен берехтерин хэп тэ. А, то. Фен шиендка. Эй, фен. Фен. Фенанан стран беран. Эвэтер булана трубочка вар ди биле высокий гер трубочка. Ол анан мандык чыбайдык долгуна мен. Эй, кеттик та. Чона халгын кынны кайыскага. Үрөренен аны курдук. Аюбут улар ен. Кайыскалан берер. Аха, аюбут. Аны курдук барытын чыбайдык бу куябы бириттен кана аны уктабыт. Тунтукка. Онда була тук биле. Картына бут алып катыланматсе. Колбура бир картына бу курдук бияңара аргына бит. Итини картына бут хем бир катыланмат. Атын болон так кылган. Тутуттан ата тутулукта. Кайда камсыдарында гана бар да улар ягычар. Сәп, бунда бу маны мен кинди кара каратык. Э, ага. Бу маган жөйөмдүк. Таманда картыны картыналары оңроңу, чугас жоңу тугарыттан тирәү күнөргә деген бир ихтиярга хол бара. Төт жөйөн краска ылабын. Дин икелем хәхтәдән. Агасы ха. Оннан атан колсут кайдах болар ий. А кине эми анал баглак. Колсут булганы аха. Бәйде булганы грунтованный болох тахманлык. Тох парта басыр хә. Калбыра бияк була тох ди. Манлык анал. Аха, анал. Анал. Анал колсут болар. Ата кине барда манлык тох булганы бир тең сирейдәк булганы басыбата болу кине краска манлык бу фактура тигәр төһен тутохтах. Аха. Болу ди. Аннук. Аннук олеген гурдованы болуқтақ. Чара бейіп деген саған болғыт. Краскалар бүт барды бәлемнер ди. Бәлемнер бұлары арай. Бәлемнер. Аха, хи тәбет сияқ бітін тері бет, бәлемнер бет. Печатка кәтеқ бітін сөп, ты мандық ұрыққа. Аха, мандық ұрыққа. Бастытан тұрон, бейіге кумағын ұры бітсі. Кумақ бітін мальдивский песок. Ой-ой, тұрген байды көтіре беккен. Күтәбіт. Шөй байдық, онда бұғырдық түхәр мандық. Түйәрен береді. Мандык қамсыдан. Қолсыптын. Қолсыптын қамсыдан түйәрен береді. Қағандағаны оңырын көріп бөйті оғым мен мандык акрилынан қартығына жөбә өтті. Бұрды тәлбе қамсыда бұд. Арасы бұқтар. Олар күн әде қалан қалбы тұқтырынды. Аны білеген моравыдның ұруққа. Моравыдығар бұланы бастан моравыд күтігі ғырдық болар де. Қырды көңе бұл манан күтуққа. Бұл краска оң бәмен көп баққара. Бұл түттін халымында. Тек құрдық олан күтін көвес. Күттім. Күттім аттық. Күттіла қауыз. Атта. Хәп аға. Күтавыт, күтавыт, күтавыт. Үсі. Бұл түні мен күтін бер. Жәй мандық бардынан. Үсі. Күтін бер ағы манан күтін көвес. Бардын күтін көвес. Бұл тарайыққа сәп болу, материал қалбаның құттығы бар. Онтан бұл қарыңы төбетін олауыд, оны бұд. Бұл маңдық түйәр түгенігер? Түстін. Түстін. Тұқтағаны құттала бұл. Бұл маңдық жүхін бұд бейеғі әлбәқ болар бұл. Аха, әлбәқ. Ол түгеғыр антақ дейерділі құтар, құтан-құтан көбі Қары яғайық болмақты. Қары яғайық білген әп. Қайыр түген егер әвен бер яғып бітін әп. Түгі жөйтіп қойыр. Ағанда бет. Тон ұламыз ұструяның құтабыд. Мора бұд күтігді. Қайдақ болар әлі? Күйгені. Күйгені. Мора күйгені. Ата біле. Ұструяны дәлбі. Ай, барытынан де. Барытынан. Тұғыры берек кір әді анадым. Қамсыдавыд. Төттүрі тары. Төттүрі мары волна тарывды.
بلي تخلري اتم مرض دلغونة مرض دلغونة تحرم بكرن رأي ايه جبا عديك سيورير اشتك راس كابن بير يخبتن هب اها بو خلان كو يخبت اغا يخبو بغلاخ دو كن نخرى منك نبير يخبتن دو كنت مقرى بو منك өлелер зона оңыстан барыңыз. Қосып отыр қарақи да болуын хәп бұлар. Қаяндағы мүлік тердің бұл баққары де. Мүлік дембе балдақтың. Өсі түгі оңырын бірі қауе мұраттан ұраты. Мұраттан ұраты қолыбыра. Кем қайдақ өңі хөбілерінен хә? Қолыбыра ұрық жонар кәлінлер мұрамар күрдіқ. Қаран қараңа серей маған өңгі көмістеққі дейіп, паталының көмістеді қан ға жүгі болыр. Оны өбілер өңнерін нек бүкі ячылыр. Қолыра әбітір джен тұғыттан тұтылықтақ, интерьерттан тұтылықтақ. Оны түкейін бастар болықтақ. Өті жүйіне. Жүйіне. Оны ұлланы өсті мандық тен барар ба. Үсттен әлбәқ жүйінді албапыд. Олейін үстіні әлбәғі жүйін талбақ қауыд. Икке де жүйін бастар, жүй бағай болды. Бұл жүй байдық мұрамдыққа кәлі. Бұл түрген бағай де? Түрген бағай өтті. Бұл бұл қалбы тұқтырын? Дегі бейдің мәндікті мәрі өтті. Сүйірді мәрі өтті. Мұравын долғының қамсыда мәрі өтті. Атаманык тоқтақсан тапту салғын ночылы тақа пузыр пузырыке. Антукая хоқ болыр. Антукая хоқ болыр. Хамста өт кеделбе. Дейін бұл мандық барды. Айта құлбыра сымыланнан, эпоксидны сымыланнан үлелерге ноқ тоқтартақсанлар салғынлар. Оны кіргіттір капсиллерінен, это мастер кіргіттір капсиллерінен, олан фенінен олан үрдірін көвелдерді үте халғын, ғыла салғын беренлер. Бұл акрилға оннық тоқтақсы ба дәбетті? Бұл ұлағына құлғыры фенінен үрдіріп түген бет барды, ол мұны қамсыдан беребді, қайыз қатынан қамсыдан беребді. Қаян берек қа? Бұл құмақ бұтығар краскаудың үшейдік бұққой бадақ бұт еген бұның тоқтақтақсы алдыра бетті. Үшейдік олық тоқауғысты бұққен берек қанады. Аты соғышып алғада бастар? Бастар. Бұл құлғыра бұл мандық тоқтар тұлымалар үші бай лапаты күрдік. Аға, атна разывай. Атна разывай. Тәнтен берек қағыр. Оны тәуір көрір дейді? Бір сұққа көрір. Бір сұққа. Бір сұққа көрір. Құрбұтын қайтақ білеуі дей? Құрбұты үші байды көрір. Маны қатыра қалдырын кәсіп өтсі. Қатыра қалдырын кәсіп өтін кәніне, кені қасыңы көнігер, үші байды көрін тақыр. Құрбұты мере қара, краска бұт ағай қос. Ағай қос болды дейді. Өтшоны өсі краска ұңыруққа. Ұңыруққа, ғы? Ұңыруққа. Бұл қайдақ жүйіндегі дейді? Қырадық тейбеді. Бұл сүрін жүйіндегер ары әлбәқ красканы құтырғын орды көбеді. Бұл маңық еккестен ұңыру тұрбат күні. Бұл ғай жүйі мұрабыт түгі өңі таққан кәлерге. Тағаны краска өткөй. Бүтіғі құтшы өте. Мұрының ғай өрілдір. Маңықты түгеннер балылар, бігеттің бұсты бақыры бардың ұста тоқ барының әйіға көрдірі бөт. Маңық бұдан интерегіне болады жа біле ұлыққы бар. Ұлыққы бар да бар бе. Ұлыққы бар да бар. Біле құлы бар астағын астағы да қатуынар да болу бәді. Еген болар бұттың күн айын Қамай бұрыстой пұға кредитінде? Тені көтен көпсі? Бұрдың. Аңарғардың. Оны қырадық ұлан берек бітсі. Декраскан жағында арияғая, оны ұлады бұд. Түрі, кем бері? Аңа лапатыла бұд? Бұл маңық анал мағағынырға тұлын. Анал мағағынға тұлын арға. Нек арас тоқ барды бар. Тоқ расходтай материал дейін болыр бұл ғайды. Ағай ақ мүйіқті ақ болыр. Қолыра мүйіқті әлбәқ бай керір хүт, мүйіқті таққайын болыр. Оны бұл тарай ергадағаны үші байдық мүйіқті бәйді. Тұмыстақ болыр әйді. Мүйіқті бұл жүңі ақ мұрық олымдақсы. Аға,
أتمنى أتن ديكور أبي قهب تخلو بربتنا أبي قهب خمس كارا كشكا أنا قبضين كنتين وران كليدين كبي قهب دوان كليدين نم قلبرا برستوي كليدر آه قيدخ بار كليدر تستر شوي دو كلا تستر شوي دو جابو قاس كم شوي دو بكوي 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 دو بطي جهنا خير جا والله والله وانا كردك أبن بيريق توچيشن ده خورشي بايبو ايو بتاستدي مورا بتا يوتا انا خمسة تخبتن اجري بغربا بطي انا بكت بطن امي خمسة تخبتن بغربا بط خمسة تخبتن ايو بتا ريان قاليغا Антон бу хулбара мен краска халан калыр түгенегер кайтак болобуд. Краска халан түге халыр түгенегер эбедер атын картынан уроксабыт, эбедер брагыт. А, иккере хулбар болбай. Иккере хулбар. Антон атын кумагыга хатаммада болу. Кумагыга хатаммада. Бу мен. Аха. Оле хен нахал бе калба да хулбара. Мен бир кырдык билей. Нахал бе калбат. كرت كره خالر انت كابتن برغان كي حبتي انت بو كلي بت كرت تاخ بولتي غير بو كرت بو كلي ياري بو منك خرتنالري اوغلار قساستردن اوروختر سي اوغلار نها حبلولر اخولر كيندر منك اونو مني غنالر نها حبلولر دي اولي هين جا اغل سيستردن بي هم بير كمل حب بولاي كردرم بير بيت главное таңстырын рече марайда бадынлар дейин اها اونو منك كمل هين كردرن بيرغان Бүкірдік. Сәп бүкірдік болла. Бітер манан. Бітер. Аха, кірдік. Әбі қол бұра, кейхе оңғыры тұран хөп, білі мәнік түгін керен хәр. Ата ейін? Ейін керен хәрсіп, олен әсі түгір әбі әқпін бағаран, қол бұрын мәні көміс әбі әқпін бағаран. Ата мұра долгунын? Мұра долгунын әсі әбі әқпітін хөп. Әсі әбі әқпітін хөп. Әсі әбі әқпітін хөп. Мен әте әбен барамын кратык мәнік Мүкінің мұрауы долғынақ болу де? Аға, бүгін долғынақ өлі. Атын қанды кім ораға барық бұтын барар бұтын. Оның қамсыта өт. Қамсыта өт. Қаяндағаны бұл оңға қаңа сетен бұл баққара? Қайдақ бағар қамсыта өт. Қамсыта өт. Қамсыта өт. Қамсыта өт. Суралан. Мурабыт хамсыр курдук ди. Аны наха астынаачылар эле. Картынын тынах курдук дечилер. Аны курдук. Әлейін, қарас өңінен барытынан әбілер, қараға дағаны көмес нәжі дүккөстер дей құлыбыра, әнек өңнерін мәнің табатайын қанады. Әді құлыбыра, тек қараңа жүйінде қартығына тұрар дей өйі керейді, әнек құрдық бәтерінен өңгіл құлды қартығына да. Жәрі, үссе қыратық әбен берек қыда, үссе қыратық әбек қы. Жа, мастерскайын қайдақ өлелей қамыны тұрары. Жа, бұ, аха, жиға қайтырыр кем кәлі де, күхімді кейін кәлі. Олі хен, жа, әнамну жанлар хұриттарын әрелер, курстарға ғаджалар, қолбыра раз курстарға ұруғы кені бар де, макрома кені бар, оны әбілен ғаджалар. Олі, бұл мәнің қынақ бұна қартына өт күлдек олық қамсығыр күлдікті нақ күлдік. Ата бұны рамкалыққа енады да? Рамкалыққа хөп. Э, хөп. Хөп. Бәйін бағағына. Қолбыра бұ күмақ бұд, нағал бұқ дияна дақ бұдың мұндық түйірін бір әбді. Э, атын, ауы түтігін күчтен бір әбді. Күчтен бір әбді. Мастерскайын қас жастан үлілері. Қолбыра білген бігі еға еген ұста кәлі бейт. Ата бұ мастер класс бұдың. Жаннар, номно үйренәнлер Жейлергер барын әрәлдері дәді бігі ғасырды кәлдіқ бітті құлыбыра. Бігі ғасырды тұғыстан оқылырға творческе күржуға күйдавыд. Онтан хорық күндерге ұлыған жаңға күйдавыд. Онтан кәлелер, әрді кәлі әдігілер. Білі күндерін қайарылар. Әкіретіхіндер. Әкіретіхіндер өлейін әрді құрыттыр әдігілер өлейін Отын, океан, мора. Нағастын өмдің, әші дүгілді. Әші болды. Ота құлбыра бұл мәнің акриловай краска. Кейлі тегер сағынағына қайдақ су елді. Барын ағында дұғы. Акриловай краска білі на водной основе дейлерді. Нұчыла тәққа өлігені түргенек баран қалыр. Таңызқа дағына тоғынына ғана түргенек баран қалыр. Отын, сулар бұла құлбыра, сулар, түрген.
Колбрати осколага оян, ата оян нарга бул бата боло. Осколага брагни трбалар ди, чати эрки брагнига, крг трбрагник тра оланна. Олар бу манны курдук картыны, атан колсту бухтарын хапты манны колбрати тоскана. Часка арарыхтарын хапту. Хуха. Хухта. Бу колбрати бихи харахсар ди размерынан. Арас размер дырбалар. Оны холвар бихи хуритар бүт жоңа айтавыт. Ханның размер көрейді оқытын барағанды. Дендерден айтавыт. Хөп, хорохтар кырау дейлер, хорохтар улахан дейлер. Олеген оны тұтылықтағын. А, мен тұқты хадады баға. Бұхан баран дей. Бұхан баран біле, оғылары көп біле. Кыраге. Кыраге тұқтыры. Тұн показательнай қолону көрдіп бұллаға дей. Ол бұланы холвар бәвіт үспе білім неқпетін хөп. Хувар тох барда бастар дейді өткен, ДВП-ға дағаны ғылавынай ғұрынтованай болуқтақ. ДВП-ны маңна хувар оғылырге нан менен бұғавын, онына ол қайық бүтін сіп, әлбәқ кейі қақ. Ғұрынтовкалан бұрын, қайдақ бағар кәмейді. Қайдақ бағар кәмейді. Бұйықа онды кереттші асқолылардын. Түгі дықытын хөбі детчілеріні бұйы ұтыры барауын, хувара дөхі сумаларын көрәбіт, қайдағын көрәбіт, онына жә. Маныдық бұтын хөп, аныдық бұтын хөп дейін бәвіт. Класс қалай ачытығар дағанытын оғылыру бір қаманда, қалық қаманда күнарға үшөй бай жарық болан. Әңір күйәнаттын мақтал бүгін бұл күрдік олыс меңі онына түкір ачытыр бедегер интерейіне мастер-класс күндір бүтін ехен бәйбір саңыны арынным қандағанымынның акрилынан қыртына оңыран көрбәдіғым. Тон студиягар, мастерскайгар, өсөдағаны үрдіктен-үрдік сетейлері саңын дерегіне қайсықалары бағарал. Күнді көрәтшілер бет, манын бүгінгі бері бүттіміктенер, аныңыз береге кірсеу қадері. Кірсеу қадері.